Empezar, chicos, vamos a esperar un minutito nada más, a ver si hay alguien más que quiera unirse y vamos a empezar directamente. ¿Ah? Bueno, buen día a todos. Otra vez acá, espero que hoy no esté tan accidentado como el otro día la presentación. Vamos a tratar, hoy me he preparado un ratito antes, la computadora y demás, porque bueno, nuevamente estoy en el hospital. La idea era, en general, darles un pantallazo general de cómo es la ocultación y cómo la vamos a abordar, ¿sí? Me he puesto las dos cámaras otra vez, una para que vean bien la presentación en un lugar y otra para que me vean a mí, para tratar de señalar lo mejor que podamos cuáles son las regiones del tórax, cómo vamos a aplicar el estetoscopio, etcétera, etcétera. Con respecto a, antes que nada, seguramente ya han tenido otras clases de ocultación o han tenido alguna práctica ya con el estetoscopio, y la mayoría de ustedes en el estetoscopio debe tener un instrumento, o sea, la pieza torácica, que se llama, que es redonda, que está en un extremo del estetoscopio, y es la que se coloca en el paciente, y la otra es el vía auricular. En el otro extremo del estetoscopio tenemos vía auricular. Voy a traer uno para... Bueno, acá está. Acá lo conseguí. Lo que pasa es que tengo un estetoscopio acá, pero de los que no tienen las dos piezas. Acá vamos a ver, este es un estetoscopio bastante común, clásico, como podrán ver. De este lado, donde están viendo ustedes, en este lugar, está lo que se llama campana, ¿sí? La campana me permite encontrar ruidos más graves, normalmente. Después, cuando veamos auscultación cardíaca, vamos a poder indagar un poquitito más al respecto. Y de este otro lado, lo que podemos ver es la membrana, ¿de acuerdo? Si ustedes tienen su estetoscopio en la mano, van a poder ver ambas piezas. La campana es más pequeña y no tiene membrana, y la membrana, bueno, propiamente dicha, sí. Normalmente lo que tengo que hacer para cambiar de una pieza a la otra es tomar fuertemente desde la cánula y girar el estetoscopio hacia un lado o hacia el otro para que quede activado un lugar o el otro. ¿Cómo sé cuál es el que ha quedado activado? Me coloco el estetoscopio, chicos. Fíjense que las olivas es esto negrito de acá. Fíjense que las olivas están ligeramente inclinadas. Si yo las veo de perfil, están ligeramente inclinadas. En este caso, para allá, para mi izquierda, ¿de acuerdo? En este caso, para allá. Las pueden ver. Esta inclinación va hacia adelante, ¿sí? Si yo me coloco el estetoscopio, las olivas van hacia adelante. O sea, esa inclinación que tiene ligeramente hacia un lado va apuntando hacia el ojo. Las olivas van apuntando hacia el ojo. Muchas veces cometemos el error de colocarnos al revés las olivas y que apunten para atrás. Obviamente así no vamos a escuchar bien. Si hacen la prueba, se van a dar cuenta de que no escuchan bien. Entonces, una vez que me coloqué hacia adelante las olivas apuntando, en ese momento ya puedo realizar la ocultación. La ocultación, para saber qué lado tengo activado del estetoscopio, puedo hacer un pequeño golpe. En este caso, la membrana no suena bien, o sea que tengo activada la campana. Como en la campana no tengo membrana, lo que puedo hacer es con la palma de la mano esto. Pueden repetir la operación ustedes si quieren, si están viendo ahora en este momento y tienen su estetoscopio a mano, pueden hacer esta misma prueba ustedes. Y si giramos, activamos campana o activamos membrana, vamos a poder con la membrana, cuando activemos la membrana, un golpe muy suave con el dedo para que no se vayan a aturdir. Bueno, respecto, esto es más o menos con el estetoscopio, como para que sepan utilizar.
Respecto de la auscultación del tórax en sí, vamos a evaluar primero en la inspección y la palpación, como ya han visto, después las maniobras auscultatorias que vamos a tener. Lo que vamos a ver acá en el teórico es, en la clase teórica, lo que vamos a ver es básicamente cuáles son los ruidos normales y cuáles son los ruidos anormales, ¿de acuerdo? Bueno, empezamos. ¿Lo puedo interrumpir un segundo porque tengo el estetoscopio acá y quiero sacarme una duda? ¿Cómo no? Claro, claro. Escucho. Ahí activé la cámara, ¿me ve? Aún no. A ver, esperamos un ratito. Quizás mi conexión es algo lenta, así que va a tardar un poquito. Esperamos un segundo, para que me voy a ir a este de acá. Dime, a ver, no te veo, ¿quién me habla? Cecilia. No, veo todo oscuro, o sea, te escucho perfecto, pero sí, pero veo todo oscuro. No sé si, a ver. Ahora sí. Sí, sí. ¿Sí? María Cecilia, ¿cómo te va? Buen día. Buen día. Mire, yo tengo este estetoscopio, ¿sí? Te quería preguntar. Sí. ¿Tendría dos membranas? Bueno, mirá, giralo de un lado, eco, muy bien, y del otro. En este caso, ese estetoscopio es un estetoscopio que viene equipado con dos membranas para que la membrana más pequeña la uses en pacientes pediátricos. Hay estetoscopios que vienen preparados de esa manera, con una membrana grande para el paciente adulto y una membrana pequeñita para el paciente pediátrico. Normalmente son estetoscopios cardiológicos o normalmente vienen preparados así. De todas maneras, te voy a mostrar, después no lo hagan ahora, pero para la limpieza del estetoscopio, ¿sí? Incluso para poder sacar la membrana, después fíjate en el empaque del estetoscopio, si viene esta piecita, esta gomita que está acá, que ahora si ustedes tiran suavemente, van a ver que esto se puede sacar, ¿ves? Y te queda así. De esta forma, yo podría, en este estetoscopio, si tuviera esa membrana, este me lo han prestado, no es mío, pero si tuviera esa membrana que tenés vos, la puedo colocar nuevamente, igual que estoy colocando esta gomita. Digamos que la campana, por definición, no tiene membrana, no debe tener membrana, y es lo que nos va a permitir ocultar ruidos o sonidos más graves después. Del mismo modo y con mucha suavidad, esta gomita de acá se puede sacar de la misma forma, ¿sí? Si yo tiro desde acá, voy a poder sacarla. Fíjense cómo puedo irla sacando hasta que salga con la membrana completa. ¿Lo ven? Tienen que hacerlo con mucha suavidad, con mucho cuidado para no estropearlo. Yo espero no estropear este encima que no es mío. Y después se coloca nuevamente del mismo modo y lo probamos. ¿De acuerdo? Pero fíjate después en el empaque si no tiene esta misma gomita o la misma goma que tiene ahí directamente. Sacás la membrana y volvés a colocar solamente la gomita. ¿De acuerdo? Perfecto. De esa forma puede servir perfectamente como... Doctor, tendría entonces dos membranas, el mío, y una campana. Correcto, correcto. El lado donde está la membranita más chiquita funciona, sacándole la membrana, funciona como campana. Ahí en ese caso sería dos campanas y una membrana. No. Si vos le sacás la membrana al lugar más chiquito, al disco más chico, eso te queda la campana, que te va a quedar así, te va a quedar lo mismo, te va a quedar esto mismo, pero sin membrana. ¿Me entendés? O sea, te va a quedar esto. ¿Lo ves? Te lo acerco ahí para que lo veas. Te va a quedar esto. Si vos le sacás la membrana, te va a quedar una campana y una membrana. Y la otra membrana va a estar afuera. ¿Me entendés? Sí, ahora sí. La otra membrana la vas a tener guardada. Espérenme un segundito.
Perdón, ahora sí, estoy en el consultorio en sí. Bueno, vamos a empezar con no sé si alguien más tiene alguna otra pregunta, por supuesto que pueden hacer, pueden interrumpir, no hay ningún problema, estamos para hacer la clase lo más interactiva posible. Bueno, volviendo a la presentación, lo que vamos a hacer acá, lo que vamos a ver es evaluar en el paciente cuáles son los lugares donde yo voy a ocultar, ¿sí? Entonces, por ese motivo, había puesto esta cámara, lo voy a poner acá, si ustedes me ven un poquito más. A ver, ahí me pueden ver un poco mejor. Lo que vamos a hacer es evaluar en el paciente cuáles son las regiones del tórax. Como ven acá en la presentación, las regiones del tórax son la anterior, la posterior, lógicamente la región dorsal, y la lateral, que es lo que está por debajo de la axila. Esto se clasifica, como ven ahí, en diferentes zonas, que ya las vamos a ver en un gráfico, así que no se preocupen. Y además esta clase ya se las voy a compartir luego para que la puedan ver. En este gráfico podemos ver las líneas clásicas, ya en el libro están, pero de todas maneras ya les voy a compartir como les digo la clase. Y estas áreas son, digamos, son divididas por líneas imaginarias. Las líneas más importantes son la axilar anterior, que es la que pasa justo por el borde anterior de la axila, en donde está el músculo pectoral, donde parte el músculo pectoral. En este caso, esta es la línea axilar posterior, esta es la línea axilar, línea axilar anterior, esta es la línea axilar media y esta es la línea axilar posterior. Y en la cara anterior del tórax, como ustedes están viendo acá en el gráfico, van a poder ver la línea axilar anterior, la línea hemiclavicular o medio clavicular también se llama, y la línea medio esternal. La hemiclavicular es, si ustedes se tocan la clavícula y más o menos se imaginan el lugar del medio, la mediana o la línea que cortaría por el medio la longitud de la clavícula, y fuera una línea vertical, esa es la línea hemiclavicular. No se olviden de esas líneas porque las van a usar muchísimas veces, no solamente para ocultación o inspección o evaluación del aparato respiratorio, sino también para cardiovascular, la van a usar mucho después cuando vayan haciendo las prácticas. Tengo esas tres líneas en la cara anterior principales, son axilar anterior, hemiclavicular y medio esternal, y después tengo líneas horizontales que pasan por los espacios intercostales. Yo les había dicho que se busquen acá, van a notar una saliencia ósea en el esternón, ¿sí? Que es el ángulo de Lewis, se llama el ángulo de Lewis. Si se tocan acá, desde el hueco supraesternal hacia abajo, y si se pasan la mano suavemente por acá, van a notar que hay un ángulo, ese ángulo se llama ángulo de Lewis, y coincide este ángulo de Lewis, ahí, si me voy para los costados, coincide con el segundo espacio intercostal. Acuérdense siempre de eso porque lo van a usar muchísimo en la práctica clínica, hagan lo que hagan. Este ángulo de Lewis coincide con el segundo espacio intercostal. Y de ahí, si me voy contando costillas para abajo, van a ver que están el tercero, el cuarto, el quinto, todos los espacios intercostales hacia abajo, ¿de acuerdo? Bueno, acá tenemos líneas horizontales y líneas verticales que nos van a ir definiendo cuáles son las áreas. Y fíjense, acá en la figura van a ver área supraclavicular, infraclavicular, mamaria e hipocondria. Acá tenemos, les puse una foto real como para que vean cuáles son las líneas. Si habíamos hablado de la región lateral, las líneas axilar anterior, media y posterior, en rojo, amarillo y celeste, respectivamente. Y después las líneas posteriores, en donde están medio escapulares, escapulares internas, paravertebral y vertebral, ¿de acuerdo? Después las pueden repasar en el gráfico o aún en la clase. Vamos a la respiración en sí. ¿Qué es lo que yo voy a ocultar en el tórax? Voy a ocultar varias cosas, no solamente cuando respira el paciente, sino también voy a ocultar otras características. Lo primero que voy a evaluar es tratar de ver al paciente con estas características que hemos dicho de la ocultación, es tomar el estetoscopio, como ya habíamos explicado recién, en un ambiente que ya vamos a ver cómo tienen que ser las condiciones ideales para poder ocultar al paciente. Los patrones ventilatorios, ¿qué es lo que voy a escuchar?
primero que nada, la ventilación. ¿Cómo ventila el paciente? Voy a apoyar el estetoscopio en las diferentes regiones del tórax, anterior, lateral y posterior, y voy a ocultar cómo respira el paciente. Y después vamos a ir a otros ruidos patológicos o no, que ya vamos a ir viendo cómo son. Respecto de la respiración normal, normalmente tenemos una frecuencia respiratoria de 20 ciclos por minuto, entre 15 y 20 ciclos por minuto. La respiración es regular, tranquila, y siempre acuérdense que la expiración es más larga que la inspiración, ¿sí? Durante la inspiración hay, digamos, un tiempo menor, y después en la expiración un tiempo mayor. Generalmente la inspiración nos lleva la mitad del tiempo que la expiración. Si ustedes se ponen a pensar conscientemente cómo es su respiración en este momento, se van a dar cuenta de que más o menos tiene ese patrón, de 1 a 2, ¿de acuerdo? Y el promedio del volumen corriente, es decir, el volumen que inhalamos y exhalamos, dependiendo del tamaño de la persona, dependiendo de la caja torácica, de la actividad física, etcétera, etcétera, va entre 300 y 500. Con respecto a la auscultación, habíamos dicho recién de cómo tenían que ser las condiciones ideales para poder auscultar a una persona, y lo que habíamos dicho es que el lugar en donde se va a hacer la auscultación o donde se va a realizar la auscultación tiene que tener idealmente una serie de atributos, en donde lógicamente el paciente va a estar con el torso desnudo o semidesnudo el torso, lógicamente para que no se interponga ropa entre el estetoscopio y la piel que yo voy a auscultar. Y lógicamente tiene que ser un ambiente privado, silencioso, tranquilo, con iluminación adecuada. La forma ideal de auscultar es con el paciente sentado de esta manera, con los brazos colgando hacia adelante, relajado, ¿sí? Posición sentado y la columna erecta, y los brazos con las manos pueden ir apoyados sobre las rodillas. De este modo, voy a poder auscultar la cara anterior del tórax y la cara posterior. Lógicamente, para auscultar las regiones laterales, el paciente va a tener que levantar el brazo. Para poder auscultar el lateral del tórax, tengo que hacerle elevar el brazo y exponer las axilas. ¿De acuerdo? Como les decía recién, la mayoría de los ruidos auscultatorios en el tórax los voy a hacer con la membrana. Para los que han entrado después en la charla, acuérdense, muestro de nuevo, esto es un estetoscopio habitual. Incluso esta marca y este modelo de estetoscopio les diría que es el más habitual que usamos los médicos, pero bueno, hay otros que son similares y que tienen la misma utilidad, y que se divide en una campana, fíjense acá, que no tiene membrana, y en una membrana. Acuérdense de colocar siempre el estetoscopio con las olivas, que es esto negrito de acá, las olivas, fíjense, están ahí, hacia adelante, ¿sí? Apuntando hacia los ojos las olivas. Esa inclinación que tienen tiene que ir hacia adelante. Se coloca en el estetoscopio, y la mayoría de los ruidos, tal como lo ven acá ustedes en la presentación, es con el diafragma cerrado o membrana, que es esto de acá, ¿sí? Diafragma cerrado o membrana. Incluso si ustedes lo tocan, van a ver que está como suspendido, es decir, si lo aprietan un poquito, van a ver que se mueve, se pega, ¿sí? Y lo que auscultan es diferente cuando lo ponen así a penitas, lo apoyan, que cuando lo aprietan. Van a notar que la diferencia en la auscultación cuando tienen el estetoscopio colocado. Normalmente la mayoría de los ruidos torácicos los van a auscultar con esta membrana, ¿sí? Pero puede que hayan algunos ruidos que lo puedan auscultar con la campana. Acuérdense que los tonos más graves son los que se ocultan con la campana. Algunos tipos de soplos, respiratorios, por supuesto, que ya lo vamos a ver al final de la charla, y algunos roncus eventualmente que tienen tonalidad grave, los pueden auscultar con la campana. Cuando hagan la prueba, fíjense de apoyarse ustedes el estetoscopio, cuando puedan, apóyense ustedes mismos el estetoscopio del tórax y auscúltense, no ahora, así me pueden escuchar a mí, pero enseguida tomen el estetoscopio, auscúltense la respiración, colocando primero la membrana sobre el tórax en diferentes lugares, y después la campana, para que ustedes puedan ver cuál es la diferencia auscultatoria entre una y la otra. ¿De acuerdo?
Bueno, acuérdense de que si quieren interrumpir, me surgen dudas o lo que fuera, me pueden preguntar. Bueno, acá tenemos lo que se llama los ruidos respiratorios normales, cómo se clasifican, y se van a clasificar soplo glótico o respiración tubaria, que es, si ustedes se colocan el estetoscopio y se ocultan acá en la región de la glotis, van a sentir un ruido de pasaje de aire, como si sintieran el aire pasar a través de un tubo, ¿de acuerdo? Y después, si se colocan el estetoscopio en la región, si se colocan el estetoscopio en la región de las bases del tórax, en la cara anterior, en la cara lateral, en la cara posterior del tórax, van a ocultar lo que se llama respiración vesicular o murmullo vesicular, que es un ruido totalmente diferente. Después hagan la práctica de colocarse el estetoscopio ustedes acá y después de colocárselo en las bases del tórax y van a notar que es un ruido totalmente diferente. El ruido que se produce en las zonas intermedias, es decir, en la región external o en las regiones paraesternales, y si tienen a alguien a quien ocultar, un compañero de estudio, un familiar o alguien a quien puedan ocultar, en la región posterior van a ver que en las regiones interescapulares, entre las dos escápulas, van a notar una respiración que es una mezcla entre esta respiración tubaria y la respiración del murmullo vesicular. ¿De acuerdo? Esa respiración se llama respiración broncovesicular, que es la última que se encuentra acá. Entonces dividimos en tres: soplo glótico o respiración tubárica, respiración broncovesicular en el medio, y al final, en las bases y en las regiones periféricas, lo que va a ocultar es la respiración broncovesicular. Estas son acá simplemente está descrito cuáles son las características del soplo glótico, que era lo que les explicaba recién. Acá están las características del murmullo vesicular. Acá me voy a detener un segundito porque es audible en las regiones en donde decía recién, pero tiene un tono grave, principalmente es inspiratorio, es un ruido muchas veces rudo que se oculta durante la inspiración, como les digo, y es este despegamiento o choque del aire en contra de los alvéolos, lo cual la suma de los millones de alvéolos que se están expandiendo durante la inspiración me va a producir, esa suma me va a producir este ruido tan característico que es el murmullo vesicular. Y más allá de las descripciones que yo les pueda hacer, lo mejor y lo ideal es que se pongan un rato largo en diferentes, ustedes ocultándose en inspiración y en expiración para que puedan detectar cuál es este ruido, ¿de acuerdo? Y que puedan identificarlo. Es un ruido muy característico para que ustedes puedan después diferenciarlo de los ruidos patológicos. Bueno, ahí está descrita la respiración broncovesicular, como les había dicho recién, y vamos a irnos ahora directamente a las regiones. Fíjense, en este gráfico, en la zona negra, es donde está la respiración glótica, o la soplo, laringotraqueal, o esta respiración que decíamos, este ruido que es como el pasaje del aire a través de un tubo, y después las regiones de la respiración broncovesicular, la región interescapular, como les había dicho recién, y después todo el resto, el murmullo vesicular. Les sugiero que lo practiquen ustedes, con un familiar, con ustedes mismos, que se acostumbren, por más que no oculten ruidos patológicos, que se acostumbren a escuchar este murmullo vesicular habitual. La ocultación, como dijimos, tiene que ser ordenada, completa. Tengo que tomar al paciente en su cara anterior, posterior y lateral del tórax, como habíamos dicho, y con el orden en donde estoy voy a ir comparando las diferentes regiones en inspiración y expiración para evaluar si la ocultación es simétrica, si el aire tiene buena entrada, si hay pasaje de aire a través de las regiones en donde tiene que pasar, y todo esto respecto de cómo vamos a ir evaluando al paciente. Es sumamente importante que lo hagamos de esta forma ordenada. Fíjense cómo está el plano anterior, posterior, y en el lateral lo mismo, ¿sí? Teniendo en cuenta las líneas que habíamos dicho: axilar anterior, axilar posterior y axilar medio. Estas son las variaciones habituales que puedo encontrar en el murmullo vesicular, ¿sí? Normalmente, mientras más aire entre en el tórax,
más murmullo vesicular o más intenso va a ser el murmullo vesicular, y mientras menos aire entre en el tórax, lógicamente lo contrario. ¿Cuáles son estas situaciones? Normalmente es cuando hay una hiperventilación. ¿Se acuerdan el otro día cuando habíamos hablado de disnea? Por ejemplo, un paciente que ha hecho una actividad física, un ejercicio. ¿Cómo? Perdón, ¿alguien dijo algo? ¿No? Cuando tenemos, cuando evaluamos a un paciente que ha hecho actividad física, normalmente la respiración va a ser más amplia, el paciente va a estar polipneico, no sé si se acuerdan de la polipnea, que era una mezcla entre el aumento de la frecuencia y aumento de la amplitud. Entonces voy a ocultar un murmullo vesicular más intenso en este paciente. Y después en otras situaciones patológicas, como por ejemplo en la respiración de Kussmaul, o las crisis de ansiedad, en donde hay polipnea, y esta hipernea con taquipnea me va a hacer que haya un murmullo vesicular más intenso. Ustedes lo pueden recrear ustedes mismos, hiperventilando y ocultándose ustedes mismos el tórax. ¿De acuerdo? Acá tenemos las situaciones en las que habíamos dicho aumento del murmullo vesicular, reducción del murmullo vesicular. Después, cuando les pase la charla, lo pueden leer. Ahora sí vamos a los ruidos patológicos, que son los ruidos que no, fuera del murmullo vesicular, son los estertores o ruidos orales, también muchas veces los podemos escuchar como sinónimos. Tomen estertores, rales o ruidos patológicos como sinónimos, en donde vamos a tener diferentes clasificaciones. Las principales clasificaciones son 3, y en diferentes libros de texto las van a encontrar como diferentes situaciones o clasificaciones. Entonces, espérenme un segundito, disculpen. ¿Apellido? Bueno, pásamelo por un mensaje y ya lo vemos. Ya me voy para allá a verlo. Perdón. Ok, ya voy para allá. Pásame el apellido, nada más, por favor. Bueno, entonces, perdón, disculpen. Como les decía, las clasificaciones que vamos a encontrar son diversas, pero bueno, hay algunas que son más sencillas. En esto, acá vamos a dividir todos los ruidos patológicos en aquellos que tienen origen bronquial, que están lógicamente en la zona en donde hay bronquios más gruesos y el pasaje de aire produce estos ruidos. Los de origen alveolar, que son lógicamente los que están en las bases, los que están en las regiones pulmonares periféricas, como habíamos dicho previamente, y luego los de origen pleural, que es decir, ustedes acuérdense que las pleuras tenemos la parietal y la visceral, que son dos hojas que se mueven, que tienen un líquido lubricante, el líquido pleural o líquido lubricante en el medio, que permite que se muevan estas dos hojas entre sí suavemente y que normalmente no produzcan ningún ruido. Pero cuando hay alteraciones o situaciones patológicas puede haber un ruido o frote, ¿sí? Que el frote es como si, parecido cuando se atan los cordones, el ruido que es cuando estiran los cordones y el cordón pasa por dentro del ojal del zapato, de la zapatilla o de fuera, eso sería más o menos la recreación de un frote. En algunos libros lo describe como deslizar una hoja de cuero sobre otra. Bueno, hay diferentes formas de verlo, pero básicamente el frote se puede ocultar y además se puede palpar, lo cual ya significa un frémito, ¿sí? El frémito no se oculta. El otro día hablaba con alguno de los chicos, acá en un práctico, que el frémito es lo que se palpa. Incluso los chicos pudieron palpar el frémito de una fístula, de una fístula arteriovenosa. Una fístula es la unión de una arteria y una vena a propósito, en una cirugía, para que la vena se ingurgite, se haga grande y poder dializar a un paciente. Cuando yo palpo, a lo mejor algunos de ustedes han tenido oportunidad de palpar una fístula y lo que produce es justamente un frémito. Parecido es a, digamos, como si tomara un caño, una manguera por donde está pasando agua por dentro, este pasaje de agua, este pasaje de líquido puede producir una vibración que normalmente se traduce como frémito. Frémito es palpatorio y los frotes, soplos o estertores son ocultatorios, ¿de acuerdo?
El frote pleural específicamente se puede palpar y se puede auscultar. Bueno, después por último acá vemos abajo los ruidos mixtos, que son aquellos que son indeterminados y que pueden ser una mezcla entre lo vesicular, lo alveolar, lo bronquial y el ¿de acuerdo? Bueno, habíamos dicho, estertores pueden, otra clasificación es que pueden producirse por presencia de líquido en la vía respiratoria y pueden ser intermitentes. Es decir, si yo tengo líquido adentro de un bronquio o adentro de un alveolo, si provoco una respiración brusca o la tos o un estornudo, por ejemplo, esto lo puede modificar. Por ejemplo, presencia de secreción adentro de un bronquio y el paciente estornuda o tose, esa secreción migra hacia otro lugar y a lo mejor ese ruido que se sentía por esa secreción ahí en ese lugar deja de existir. ¿De acuerdo? Acá están las dos clasificaciones más importantes, después de lo que habíamos visto recién, según dónde se originan. Estertores, la primera clasificación es de burbuja, es decir, el pasaje de aire, presencia de secreciones o de líquido, puede ser burbuja mediana, pequeña o gruesa, dependiendo en dónde se encuentre esta secreción o este líquido, en la vía aérea gruesa, en la vía aérea mediana o en el alveolo. Cuando yo tengo estertores finos, muchas veces se llaman crepitantes, los van a ver en el libro como crepitantes, estos de burbuja muy finita, que es ni más ni menos que un despegamiento del alveolo. Acuérdense, esos millones de alveolos que se empiezan a ingurgitar o que se empiezan a inflar, digámoslo así, durante la inspiración, muchas veces están cargados de líquido con tensión superficial en su interior, entonces tienen que tener una fuerza mayor para ingurgitarse o despegarse, y cuando se despega un alveolo produce un pequeño chasquido, ¿sí? Como si yo despegara, tengo pegados un ratito los dedos y los despego rápidamente, voy a escuchar un pequeñísimo chasquido. Los alveolos obviamente son mucho más pequeños que mis dedos, pero estos alveolos cuando se despegan, uno, otro, y una sucesión de millones de alveolos despegándose, producen una sensación parecida a si ustedes se tocan el pelo y lo pellizcan y se lo pasan entre los dedos, o si pasan un dedo por el cuero cabelludo, en donde van a sentir un ruido similar a lo que son los crepitantes, los reales crepitantes. Algunos dicen como pisar la nieve. Cuando pisamos la nieve, bueno, algo parecido, o tirar sal fina sobre una olla, una sartén, una superficie en donde produzca resonancia. Esa sal que va cayendo, esos pequeños granos de sal, el ruido que van produciendo, el chasquido que van produciendo, es lo mismo. O azúcar, mismo, como si yo echara alguna sustancia granulada fina en una olla, en una sartén. Ese ruido es parecido al que vamos a ocultar en los crepitantes. Por definición, como yo les expliqué, que es cuando se despega el alveolo, lógicamente los crepitantes finos se ocultan y húmedos, que son estos por presencia de líquido dentro del alveolo que se despega. Estos crepitantes húmedos se van a ocultar principalmente durante la inspiración, ¿sí? En la inspiración y muy poco en la expiración. Pero ¿qué pasa si yo oculto este ruido del pelo, lo que les decía recién, de la nieve, del azúcar, de la sal, lo que fuera? ¿Qué pasa si yo lo oculto en la expiración también? Bueno, es muy probable que sean crepitantes secos, y acá les tengo que prestar muchísima atención, porque ya el crepitante seco es un ruido más rudo y más, un ruido más de cicatriz, más cicatrizal, de fibrosis, que lo comparo más con el despegamiento de un abrojo. No sé si alguna vez han tenido un abrojo en una campera, en una zapatilla, lo que fuera, el abrojo, el velcro, cuando yo lo despego, ese ruido que es similar, pero un chasquido mucho más seco, más rudo, ese ruido son crepitantes secos. Parecen, pero son secos, y se pueden ocultar tanto en la inspiración como en la expiración. Normalmente están relacionados con las fibrosis pulmonares, ¿de acuerdo? Bueno, esas son las dos clasificaciones principales. Una es la de Cabot, que te los divide en estertores húmedos, rales húmedos y rales secos, ¿sí? Los rales húmedos se producen por presencia de secreción, y los rales secos se producen por presencia de fibrosis u obstrucción de una pequeña vía aérea sin necesidad de que haya líquido o que haya una secreción. ¿De acuerdo? Bueno,
Doctor, le hago una pregunta. Son muy... Sí. Los rales crepitantes húmedos, ¿los ocultos dijo en inspiración solamente o en ambos? Los crepitantes húmedos se ocultan en la inspiración, ¿sí? Principalmente. Y los crepitantes secos se ocultan en la inspiración y en la expiración. Hay veces... Gracias. A ver, voy a tratar de explicarme lo mejor posible. Hay veces en las que cuando el paciente toma la fuerza para inspirar, se van despegando por diferentes zonas. Supongamos que el paciente tiene una consolidación, una neumonía, tiene líquido, tiene presencia de secreción adentro de los alvéolos. Entonces, esta expansión de un lóbulo pulmonar va a tardar más que el resto. Entonces, el paciente va a inspirar, se van a inflar rápido los lóbulos sanos, y el lóbulo que está enfermo va a tardar. Entonces, cuando empiece a expirar el paciente, todavía se va a estar expandiendo este lóbulo enfermo, todavía aún al principio de la expiración. Por eso pueden llegar a ver, no sé si me expliqué bien, pero pueden llegar a ver en el libro que a veces los crepitantes húmedos se ocultan durante la inspiración y al principio de la expiración. ¿Por qué? Porque terminó la inspiración y empiezo a alargar el aire, pero todavía quedaba, por esa inercia, este lóbulo que estaba enfermo todavía quedaba inflando su cuerpo. Y ahí ya empieza a desinflarse igual que el resto. Por eso, en algunos lugares lo pueden encontrar así. Volviendo a las sibilancias, son rales por excelencia secos. Las sibilancias son normalmente ruidos como silbidos pequeños, ¿sí? De timbre musical, muy fino, y que pueden modificarse con la tos o con una respiración profunda, debido a que pueden haber modificaciones en la estrechez del bronquio secundario a esto, ¿sí? Las podemos clasificar en polifónicas y monofónicas, ¿sí? Las polifónicas son las que se encuentran en crisis asmáticas, cuando tengo una gran cantidad de bronquios o bronquiolos que están obstruidos. ¿De acuerdo? Bueno, los roncus son ruidos que, si bien se producen por secreciones, presencia de objetos extraños, tumores o simplemente obstrucción o edema de la vía aérea gruesa, estos roncus también pueden ser secos, aunque se pueden modificar con la tos o las respiraciones profundas. Bueno, vamos a los ruidos pleurales, ahora, o frotes, se ocultan en ambos tiempos, ¿se acuerdan? Porque la pleura frota en la inspiración y frota en la expiración, entonces, lógicamente se pueden ocultar y se pueden palpar en ambos tiempos. No cambian con la tos, porque la tos no me va a modificar a la pleura, ¿sí? Acuérdense, como les dije, que se ocultaban como un chirrido, ¿sí? Que es como lo describe acá, y pueden originar un frémito palpable. Frémito se palpa, ¿se acuerdan? Es decir, yo en el mismo lugar donde oculté eso, si apoyo la mano, puedo llegar a sentir esta vibración. ¿De acuerdo? Por último, vamos a ocultar la voz del paciente. ¿Cómo? Una pregunta. Cuando dijo las sibilancias son de los estertores secos y los roncus son de los estertores húmedos. Mirá, los roncus y sibilancias, los roncus y sibilancias se clasifican juntos. Muchos autores los clasifican como lo mismo, efecto de lo mismo, pero en diferente vía aérea. Las sibilancias en una vía aérea pequeña, los roncus son lo mismo en una vía aérea grande. ¿Qué es? El edema, ¿sí? Es el edema de la pared alveolar que, sumado a las secreciones, normalmente en el asma, por ejemplo, donde hay edema, hay broncoconstricción por contracción muscular lisa del bronquio, y hay presencia de secreciones, esas tres cosas te pueden dar el silbido o sibilancia, una vía aérea pequeña, y el roncus en una vía aérea grande. Se les llama rales secos, ¿sí? Porque principalmente se producen por el edema y no por presencia de agua adentro de la vía aérea, sino por edema de la pared. No es que haya agua, como por ejemplo en el edema de pulmón, o en una neumonía, en donde hay líquido adentro del espacio aéreo, sino que hay edema
o inflamación de la pared del bronquio. Por eso se les llama secos, porque no hay agua adentro de la vía aérea. Pero sí a las sibilancias y a los roncos se les llama rales secos, aunque se puedan modificar con la tos. ¿Me explico? Entonces, los rales secos son los roncos y sibilancias, y los crepitantes secos que habíamos dicho recién, además de los frotes pleurales. Lo que pasa es que los frotes ya se clasifican fuera de los estertores. Los estertores son roncos y sibilancias, crepitantes secos, esos son los tres secos principales, y después los húmedos, que son los crepitantes húmedos, y subcrepitantes húmedos, que son de burbuja mediana, pequeña o gruesa, que era lo que habíamos dicho recién. Esa sería más o menos la clasificación que engloba todos los ruidos. Ruidos secos, roncos y sibilancias, y crepitantes secos, ruidos húmedos, subcrepitantes, burbuja pequeña, mediana y grande, y crepitantes húmedos. ¿De acuerdo? Bueno. Sí, gracias. Volviendo a la... No, por favor. Volviendo a la auscultación de la voz, bueno, acuérdense de que la voz, cuando yo puedo apoyar el estetoscopio en el paciente y hacerlo hablar, ¿sí? Muchas veces me va a dar muchísima información, sobre todo de qué es lo que me puedo estar encontrando, ¿de acuerdo? Normalmente, si ustedes auscultan la voz, cuando se ausculten, después hablen y fíjense cómo se auscultan en diferentes lugares y van a ver diferentes situaciones. Lógicamente, si la voz se transmite simplemente a través del espacio aéreo, la siento muy lejana a la voz. Normalmente yo la siento muy lejana. Pero si hay una consolidación o algo, un tumor o un tejido sólido o simplemente un lóbulo consolidado, normalmente me va a modificar la voz dándome situaciones que se llaman broncofonía, que es el aumento de esta resonancia. Voy a sentir la voz en un lugar, aunque esté lejos de la laringe, voy a auscultar la voz mucho más fuerte, con mucho mayor resonancia. Pectoriloquia, que ojalá que tengan la oportunidad de auscultarlo en un paciente, porque es una cosa bastante impresionante. Es como si ustedes estuvieran poniendo el estetoscopio acá al lado de la boca del paciente, pero lo están haciendo allá abajo y en un lugar. Normalmente la pectoriloquia se ausculta cuando hay alguna consolidación o algún tejido consolidado que transmite perfecto la voz desde la laringe hasta abajo. La pectoriloquia áfona, que es exactamente lo mismo, pero es como la voz más bajita, se ausculta clara la voz, pero más bajita, como si fuera cuchicheada, y es bastante específica de las neumonías. Cuando yo ausculte pectoriloquia áfona, puedo pensar en una neumonía. Y por último, la egofonía, que es una voz nasal, como si se tapara en la nariz, de un timbre más alto, de un timbre, o voz de cabra, le llaman algunos también, con un timbre más alto y con una vibración que normalmente se puede ocultar cuando hay un derrame pleural. En el derrame pleural, en la interfaz entre, supónganse que el derrame está acá, ¿sí? Acuérdense la línea de Damoiseau, no sé si ya la han visto, pero en la interfaz entre la parte aérea y la parte líquida del líquido del derrame pleural, pueden ocultar esta pectoriloquia. Por último, ya para terminar, vamos a ver los soplos. Soplos se dividen en 4, que son los más conocidos. Tengan en cuenta que los más frecuentes o los que más van a escuchar, yo en mi práctica el soplo que más he escuchado normalmente ha sido el pleurítico. ¿Por qué? Porque es muy común ver un paciente con derrame pleural y es característico que ustedes cuando ponen el estetoscopio en la unión entre el pulmón y el derrame, que lo pueden sacar por percusión, en ese lugar van a escuchar fantástico el soplo, que es como una E expirada. Como si el paciente hiciera, como si quisieran decir la letra E y expiran. De esa forma van a poder auscultar este soplo en E, que además es expiratorio, un soplo expiratorio, y es el soplo más frecuente, por lo menos que yo he auscultado. Y después el soplo tubario, que normalmente se encuentra cuando hay una consolidación que está cercana a la pared. Yo apoyo el estetoscopio en la pared del tórax pegado a ese lóbulo consolidado y que por dentro tiene está todo consolidado, sólido, digámoslo así, pero por dentro tiene un bronquio grande por donde está pasando bastante aire, entonces lo voy a ocultar parecido a la respiración glótica. ¿Se acuerdan?
que dijimos al principio de la clase, cuando me pongo el estetoscopio acá y siento el pasaje del aire por el tubo. Este pasaje de aire por el tubo me da la respiración glótica y es parecido a lo que voy a ocultar en un área de consolidación. Tiene que tener algunas características esto. El área de consolidación tiene que ser grande, tiene que estar pegada a la pared del tórax para que yo pueda ocultarla, y además tiene que tener un bronquio grande por dentro, por donde pase este aire. Ese es el soplo tubal. Y el anfórico y el pleurítico, el anfórico y el cavitario, vamos a ir primero al cavitario, es el que se produce en una caverna. El pasaje del aire a través de una caverna pequeña, ¿sí?, puede llegar a producir un ruido como si fuera el ruido del viento justamente adentro de una caverna, ¿sí? Con una resonancia, pero normalmente se dan en cavidades pequeñas. Y el anfórico es como si ustedes soplan una botella. Normalmente es con cavidades, cavernas mucho más grandes, y que tienen líquido, como si fuera una botella con líquido dentro y ustedes soplan adentro de esa botella. En lo personal no lo he escuchado así muy pocas veces soplos cavitarios, pero soplo anfórico no he tenido oportunidad. En esta figura está explicado más o menos cómo es cada uno de los soplos. Fíjense las características del soplo tubario, del soplo pleurítico, y donde tengo que poner el estetoscopio para ocultarlo, y de los soplos anfóricos y cavitarios, que se deben a exactamente lo mismo, pero varían dependiendo del tamaño de la cavidad. Como conclusiones, chicos, es muy importante siempre que vayan a ocultar, tener en cuenta esta práctica que habíamos dicho con el estetoscopio. Ocúltense ustedes mismos, y después establecer las áreas de ocultación siempre en forma ordenada y precisa, y simétrica, comparativa, de un lugar y el otro. Clasificar cuáles ruidos son normales. Para eso les pido que se oculten ustedes mismos para clasificar y tener claro qué es lo normal y qué es lo anormal. Después, identificar cuáles son los ruidos anormales y separarlos de los normales, y evaluar cada ruido de los que habíamos visto: estertores secos, estertores húmedos, ocultación de la voz, ocultación de los soplos, frotes pleurales, etc. Cada uno de ellos, establecer cada uno de ellos a qué patología puede corresponder. ¿De acuerdo? Para eso, en la práctica, es muy importante que ustedes vayan viendo diferentes ruidos después y qué conexión pueden tener con qué patología. Bueno, por ahora hemos terminado con la clase. Si alguien tiene alguna pregunta, nos tomamos 5 minutos para preguntitas. Doctor, una pregunta cortita. Sí. ¿De qué libro recomienda estudiar este tema? Mirá, en Argente, el libro Argente está bien, está explicado, pero como para ampliarlo, ya que es un tema bastante complejo y un tema bastante amplio, está muy bien en Cosio. Los que tengan acceso a poder sacar en la biblioteca, o que puedan bajarlo en un PDF, o comprarlo, o tenerlo, o pedirlo prestado, en Cosio está muy bien explicada la semiología de tórax, y sobre todo la ocultación. Gracias, doctor. No, por favor. Una consulta, Doc. ¿Los ruidos se clasifican según el origen y los estertores se clasifican según el tamaño de la burbuja y si contiene o no líquido? ¿Está bien lo que digo? A grueso modo, según las diapos. Samantha, mirá, normalmente cuando decimos estertores estamos hablando de ruidos que se originan adentro del pulmón, ¿sí? Entonces los estertores están separados de los pleurales, de los frotes pleurales, y también separados clasificatoriamente de los soplos. ¿Por qué? Porque los soplos, si bien se originan dentro del parénquima pulmonar también, los soplos son ruidos de pasaje aéreo a través de un tubo o a través de una cavidad, ¿de acuerdo? Entonces los estertores los reservamos para estos ruidos, como decíamos recién, secos o húmedos, pero que se producen específicamente por el parénquima, es decir, el alvéolo o los pequeños bronquios y presencia de líquido adentro. Muchas veces vas a escuchar como sinónimos, como decíamos, rales y estertores como sinónimos, y muchos autores los nombran juntos a ambos. Pero es importante que tengas en cuenta que los estertores pulmonares
son ruidos originados a través del parénquima pulmonar, y que ahí los clasificamos en secos y húmedos. ¿Me explico? Sí, y el tamaño de la burbuja, eso es aparte. El tamaño, dentro de los estertores tenés los Porque secos y después húmedos. también dijo Si querés, un subcrepitante, entonces por eso se me hizo lío. te lo digo de nuevo, si quieren lo pueden anotar, se los digo de nuevo. No tengo un gráfico de esto, pero Bueno. se notan estertores arriba, pueden ir abajo secos, dos flechas, unos secos y otro húmedo. Los secos, roncus, sibilancias y crepitantes secos, que son los rales velcro, que son los que se asemejan a un abrojo, ¿tá? Esos tres. Y los húmedos, que los puedo dividir en crepitantes o subcrepitantes. Perdón, los húmedos que los puedo dividir en crepitantes o subcrepitantes. Los subcrepitantes de burbuja pequeña, mediana o gruesa, que están asociados al edema de pulmón y que depende de dónde está el agua, en la vía pequeña, en la vía mediana o en la vía grande, en qué lugar está el agua es si me va a dar la burbuja pequeña, mediana o gruesa. Y por otro lado, de los subcrepitantes, los crepitantes húmedos, que son rales característicos de la consolidación o neumonía, y que es este despegamiento alveolar del que habíamos hablado cuando hay una consolidación. ¿Se entiende? Repasando, estertores secos, roncus, sibilancias, crepitantes secos o velcro. Húmedos los dividen en subcrepitantes y en crepitantes. Crepitantes húmedos ya lo dijimos de la neumonía, y subcrepitantes, edema de pulmón, burbuja pequeña, no gruesa. ¿Se entiende? Sí, doc. Bien. Preguntas. ¿Más preguntas tienen, chicos? Bueno, si tienen alguna duda, me pueden consultar por correo, por a través del correo o del WhatsApp, si tienen alguna duda puntual con respecto a este tema, y bueno, estoy a disposición de ustedes para lo que necesiten. Espero que les sirva, y yo luego les voy a pasar la clase al grupo para que la compartan. Igual creo que está en la plataforma. Nos Doctor, vemos, chicos, que ¿puede tengan enviar al lindo grupo? viernes. ¿Puede enviar al grupo, no, perdón, a Cátedras Virtuales algún link donde salgan todos estos ruidos, así como que vamos afianzando el oído? ¿Un link con audio de los ruidos? Claro, no sé si en YouTube hay alguno específico, porque por ahí como hay tanta información, para no confundirnos. ¿Cómo no? Yo se los voy a mandar a la plataforma. Gracias, Doc. No, por favor. Gracias a ustedes por estar, chicos. Que tengan buen viernes y buen fin de semana. Hasta pronto. Adiós. Gracias, doctor. Muchas gracias. Gracias, Doc. Gracias, doctor.